Abuto na sa 61.9 milyones pesos ang pigkakarkulong danyos na winalat kan Bagyong Egay as sinabagat sa mga eskwelahan sa reyon. Inian base sa ikapitong situational report na ipigpaluwas kan Regional Disaster Risk Reduction and Management Council o RDRRMC Bicol kan nakaaging simana. Sa datos, 12 eskwelahan na ang labing nadanyaran kan habagat asin kan nasabing kalamidad. Mga eskwelahan sa Sorsogon, Masbate, Albay asin Camarines Norte. Ang mga nadanyaranin gayo kan Bagyong Egay na pigkakarkulong abuto na sa 52.5 milyones pesos. Po natin, meron silang mga response plans po para dyan. And we assume naman po na meron tayong mga ginawang preparedness actions and response actions for this. Hindi lang siguro natin maiwasan na kung kunyari may mga partially and totally damaged tayo na infrastructures ay talagang doon pwedeng nabasa yung Apwera sa infrastruktura, may naitala man na danyo sa mga kagamitan sa mga eskwelahan sa Camarines Norte, Albay asin Masbate, arog kan mga furnitures, educational materials asin electronics na nagkakantidad naman lampas 9.9 milyones pesos na. Specifically yung learning resources, and sa electronics ay yung mga computer sets po. Ang mga nasabing danyos, bako pa manda pinal, sigun sa RDRRMC Bicol, hulit na nagpapadagos pa ang pinagigibong assessment kan labang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO sa bilog na reyon. Na i-revisit po natin yung mga plano natin like contingency plans and our response plans para ma-update po natin, para ma-check natin if meron bang mga dapat i-improve. So once na ma-check po natin yun, mag-set down yung DRM team ng mga schools, ay may-improve po natin yung ating mga plano. Laom na sa nakan opisina kan RDRRMC Bicol, lugod da ina inimadugangan pa. Mientras tanto, total na 94 kaharongan naman ang nadanyaran kan Typhoon Egay sa Camarines Norte. 79 digdi, ang partially damaged mantang 15 naman ang totally damaged. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.